荻窪の人質交番から連絡をいたします。今、強い地震が発生しております。建物の倒壊と近年落とされますので、上から物が落ちてこないよう、安全なところに移動していただけますか。あっち側移動しよう。あっち側。まだ余震が続いてますので、車はまだ動かないでください。信号が青になっても動かないでください。So we're having more aftershocks, and they're telling everybody to get into the center of the bus area, I guess away from the buildings. Oh, living life in Tokyo. Crazy, right?